bosti nohoi, apna bosti bi, apna ghor te bi. Enika hoi kena ama khan government bi development bi kuribo napara hoi jaise. Na, tai aji pra amar bosti pra tai ke khetai di ase. Hoise, enough. Bunduk laga dunia nohoi. Ami khan bosti te ekla nohoi. Entire Nagaland. Ami khan la awaz to janibo dibo lage, hunibo dibo lage. Apni eko kuribole nathakise koile prarthana ghor te jai kena prarthana kuri kena heaven te jabole kuribi na. Prarthana ghor te bi jabole nore, heaven bi bisaribo nore, hell te jabi, hell. Itya alphabet te kunti kuribole to 26 letters hi ase. Ama khan 6 August te rally thaka time te officially to 24 hoise. 18 din te na, 3 hafta te 26 hoise. Alphabet pra kunti kurle to A to Z to ita to nai. Dibua Village Council pra kile organize kurise? Koa toh hoile toh, etu ami khan laga advisor, Diphupar Naga Youth Organization, Chitato Sumi pra, tai ami khan logote olop bujai dibo. Etu hisab te ami khan program toh follow up kuribo. Women la hobi, students la hobi, youth la hobi, different community, kiman jon ahi kena ase, sob ke khushi aro Dibua Village Council la behalf pra sob ke thanks janai di ase. Aji etu rally against unabated taxation, extortion, killing, threatening of its citizens and its leaders. Aji ami khan etu rally ulabole para toh ami khan Dibua Village Council laga banner niche te para organize kuribole pari ase. Kile etu need of an hour, ekdum requirement hoi jaise koise koile toh, ami khan Naga factions, undergrounds khan ase koa toh bishi over extreme, excess, beyond tolerable ekta steps loi kena jai jai ase. Etu karne ami khan aji etu Dibua Village Council para etu organize kuri kena ami khan etia situation kuntu ami khan face kuri ase, not only just by the Diphuparian, but by the entire Nagas in general. Etu face kura toh ami khan condemn kuribo, aru ami khan etu ke hoile nohobo. No against killing, no against unabated taxation, no against extortion, no against threatening. Etu kuribo koi kena program kurina olaise. So ami khan etia olabole thaka la toh, ami khan yate rally la theme te thaka nishina, ami khan yate para shuru kuri kena Green Park para Expo tak jabole ase, aro Expo para olop short program ekta thakibo. Extortion, kidnapping, threatening citizens and its leader. Etu nimite, etu opor te khushi napa nimite public khan compel hoise, rasta te ulai kena ami khan laga strong resentment ke express kuribole ami khan compel hoi paise. Authority khan ke request kuri ase, society te iman diktar dia toh bohibole napara hoise koi kena aji rasta te ulaise koi kena janai di ase. Highway phene alag Ama khan bosti to le Naga, khali bosti nohoi, Nagaland to is now a land of taxation. Ite to 26, 25 organization, faction ulai jaise. Bosti, etu bosti manu, business manu, aro contractor, etu khan sob kun bi spare na kuri kena tax manga to le bohibo napara hoi jaise. Khali amar bosti nohoi, apna bosti bi, apna ghor te bi. Enika hoi kena ama khan government bi development bi kuribo napara hoi jaise. Aro every house te, dukan te, bazar te ahi kena tax manga to le bishi digdar hoi jaise. Aro etu opor te, ita to le bonduk loi kena threaten bi shuru hoi ase. Ki jane, aro jale ki hobo najane. Ama khan to way back to April this year, April te pharmacy ekjon to le kidnap kuri kena loise. Council aro youth milai kena etu rescue hoise. Aro 3-4 days piche te aku grocery shop ekta tate bi kidnap kuri kena loi jaise. Ama khan to le anti social element. Ama khan to le enika hoi kena bishi dukh pai jai ase. Itu nimti itu to nohobo. Enika kuri thakile nohobo koi kena ama khan to le sob resentment to dekhabo lage. Cooperation to dekhabo lage. Ike logote milai kena itu to nohobo koi kena ama khan enika hoi ahi jaise. Aru etia to le sabi, aji bi kali bi enika hoi hoi thakile ama khan to nohobo koi kena sob manu to le milai kena ji hole bi ama khan to le rally, peaceful rally kuribo koi kena hoise. Bhal para apna khan laga cooperation, apna khan laga mon di kena, apna khan laga time di kena aha nimti apna khan ke sob khushi pai ase. Aro ite to le self style captain koi kena Kahovi Chishi, itu to le bosti te ahi kena bosti manu ke digdar di thakse. Aro ite to le tai to le public leader, youth president, aro dukandar kunba enika threaten kuri kena mura dibo enika kotha hoise. Itu para itu to nohobo. Ketia bi itu bosti te enika kuribole nadibo koi kena ama khan to kura to le, luckily he was arrested. Khushi paise. Ama khan to le, aji piche to le, ketia bi enika hobole nadibo. Bosti te enika hoi thakile ama khan to nohobo. Itu nimti Diphupar to le kun laga tribe bi laga bosti bi nohoi. Kun laga bi nohoi. Naga bosti ase. Mini Nagaland koa to itu ase. Itu nimti ama khan to le ketia bi enika kuribole nadibo. Aro itu to le aji para amar bosti te tai to le kheta di ase. Expel kuri di ase. Itu manu sob janibo lage. Khushi paise? Tai ke khetaise. Enika khali aji nohoi. Dosra din hoile bi kun kun hoile bi bosti ahi kena anti social element, harassment di thakale mane ama khan to itu to nohobo. Itu koi kena aji para koa nishina tai aji para amar bosti para tai ke kheta di ase. Aji laga public rally Diphupar Village Council laga banner te aji organize kora laga humai te ami khan logote neighboring villages alag alag organization khan kiman jun para ahi kena ami khan logote saath dina etu rally to etia program loa tak yate khara kurina rakhi di ase. Sob manu ke on behalf of the Diphupar Naga youth khushi pai ase de koina janai di ase. Age te ami khan laga Diphupar Village Council Chairman para koi dise, repetition nokoribo ami. Aji ami khan Naga manu khan kot jai ase? Itu he udhibole mon jai ase ami. Morning laga bhat khai na berai na aha time te sam laga bhat kham te notun ekta faction ulai jai. Faction kuntu hosa ase, kuntu misa ase? Kun he freedom fighter ase? Illegal taxation, extortion, threatening. Etia ami khan Nagaland tu ki hoi jai ase? Public leaders khan, civil societies khan tu apuni khan la dhomki khabole karne buji na de. Etu question kuribo mon jai ase ami. Public khan bi nohoi koa para aji rasta te ola la ase. Ami khan para manga la nohoi etu. Apuni khan in general sob ki koi ase? Hoise, enough. Bunduk laga dunia nohoi. Tax collect kora time te bunduk lui na najai, pen lui na jai. Apuni khan la bunduk logot te ami khan la pen he takot wala ase de, koina ekta kotha janai dia ase age. Ami khan Naga manu khan age para koina aise, unite kuribi, unite kuribi. Unite kura la nohoi na aro notun notun wala ulai kena aji ami khan Naga society toh ki hoi jai ase? Ami khan dhomki lobole karne yate khara kura nohoi. Naga manu hobi, local hobi, non local hobi, Nagaland la citizen khan ke he apni bunduk dikhabole karne freedom fighter ase koi ase naki? Etu ekta question kuri ase ami. Ami khan bosti te ekla nohoi, entire Nagaland ami khan la awaz toh janibo dibo lage, hunibo dibo lage. Enough is enough. Ami khan tolerate nokoribo. Diphu party khan nohoi, anywhere ami khan anti social activities, etu khola khuli bunduk lui na business khan ke hobi, contractors khan ke hobi, public khan ke hobi, threaten kuri na rakhile toh ami khan ola din tu apuni khan polabole jaga nathakibo de koina, on behalf of the Diphupar Naga Youth Organization, sob manu ke khushi pai ase na ami janai di ase. Thank you. Diphupar Naga Women Organization la chairperson ase. Etu karne ami DNWO laga naam para apni khan sob ke gratitude extend kuri di ase. Ami khan inika laga dukh time te ami khan laga inika resentment, contempt kuribole laga karne resolution loi kene etu protest rally lua te kiman jon ahi kene, oh, ami khan la bosti te hoile bi public khan, right thinking citizen, law abiding citizen khan pura olai dia, aru neighboring villages para leaders, respected leaders aru public khan ahi kene ami khan logote solidarity te thaki dia tu hoile tu bishi khushi paise aru etu extend kuri di ase. Aru ami khan yate Charmal te hoile tu kiman ahi thake etu crimes khan, atrocities khan meted out kuri thake hoile bi, itya latest incident ami khan age te koi dia nishina, ami khan laga leader, important aru respectable, law abiding respectable leader, Naga Youth Organization, Diphupar laga Naga Youth Organization la president ke bi threaten kurise, harass kurise, itu para itu sob milai kene aji ete punchi jaise, itu protest rally tu olai jaise. Itu karne ami khan Diphupar Naga Women Organization bi yate bishi resentment ase, contempt kuri ase. Inika anti social elements ahi kene itu atrocities, crimes khan ami khan la bosti te commit kura ami khan bishi resentment kuri ase. Ami khan Diphupar tu hoile tu as said mini Nagaland, sob jati, including even non-locals khan bi milai kene ami khan yate peaceful coexistence te kun bi prejudice nohoi kene sob bi Naga ase koi kene ami khan khushi para thake. To dusra bahar para ahi kene rent loi kene aru ami khan laga bosti laga naam bodnam kura. Itu ekla nohoi, tai nije ekla naam bodnam kura nohoi de, tai tu hoile tu Naga as a whole laga naam bodnam kuri ase. Nagaland tu hoile tu, Nagaland for Christ, Nagaland tu hoile tu Christian state ase koi. Hoile inika manu khan para ami khan ke bodnam kuri ase. Itu karne ami khan itya aji itu ami logote ahia nai, itu nohoi. Aji dusra law abiding citizen ekta logote ahise, dusra logo ahise, ami khan youth leader logo ahise. Kali ami la te hobo pare, apuni lo hobo pare, apuni la bacha lo hobo pare, apuni baba ama hobo pare. Itu karne ami khan itu lightly lobo nalage. Ami khan strongly itu condemn kuribo lage, aru ami khan pare tok kiman steps loi kene itu curb kuribo paribo. Itu menace tu hole, society la menace tu hole tu deal kuribo pare. Itu ami khan sob join hands kuri kene ami khan itu kuribole lage. Itu janai di ase. Today, we have gathered here today not all solely to against the incident that has occurred, but also to condemn all the various unlawful activities that happens in our day-to-day life, which affects the very fabric of our society. No individual in a civilized society should have to live in fear for their life, and we stand in solidarity to all the victims that have been targeted. Death threats not only attacks the victim, but it also attacks the very principles of freedom, safety, and respect that we hold so dear. Death threats should be condemned by all community, and the power of the community lies in its unity, its commitment towards justice, and its unwavering belief in the dignity of one's own freedom and right to live. The office of the Diphupar Naga Students Union will stand firmly for all the resolutions that have been adopted and will continue to strive for the safety and the welfare of every citizens. I would also like to take this opportunity to recall all the atrocities that has been faced by our ancestors and all the sacrifices that they have made. So, this moment, we would like to urge all the 26 factions to come together under one umbrella and to pursue together the common cause of the Naga people. Amar Naga manu tu India nohoi, Burma nohoi, free thakibo lage, etu karne kurise. Aro Naga political movement tu hoile ami tu kunu under te bi nohoi, tax bi kunu nodibo, kunu ke bi amake harassment kuribole nodibo, aram kuribole karne movement start kurise. Etia sob manu koi ase, iman faction hoise, 20, 26, ki ki koi ase. We don't see. We don't see that much. Those claiming to be the factions or the political groups, we recognize some of them who are really working for us, for the future nation, for the future Nagas. Hoile bi khushi khushi pura rent bi tar ki pukhiwala ase, pukhi kene itu pura itu Naga nation, Naga national movement ke bishi damage kura ase. Yate ama khan thaka majote bi apna khan bi kunuba na kunuba faction te thaka manu bi thakibo. Hoile bi apna bi nijor pura bhabna kuribo. Apna husa pura ki karone khara kura ase, apna bi bhabna kuri sabi. And at the same time, we are also responsible to ourselves. Apna dada, apna baba, apna bhai, kunba jaga te itu faction te, itu kilonsar ase, itu secretary ase, koise koile, apna bi support kura ase tu. Itu prai problem tu ula ase tu. Self style bishi hua pura problem tu ula ase. Itu karne aji yate gathering kura tu hole administration logo kobole bi kam nai. Ama khan ki koi ase, itu faction khan logo koi ase. Asli tu Naga political movement laga sita itu kobole thaka faction tu, what is faction? Self interest laga group pucha karne ase tu. Nohole manu husa pura jagra kura, khara kura manu bi ase tu. Tu husa pura khara kuribo manu khan ke ini free Naga political freedom karone khara kuribole dibi na. Unnecessarily manu ke disturb nokuribi. Kam kuribole nai, itu tu hole unemployment industry nohoi. Naga political organization tu unemployment industry nohoi dei. Apni eko kuribole nathakise koile prathana ghor te jai kena prathana kuri kena heaven te jabole kuribi na. Prathana ghor te bi jabole nore, heaven bi bisaribo nore, hell te jabi, hell. Hell te jabi. Ama khan tu ami bishi khushi pa tu. Itu bi ekta ekdum important ase. Ama khan enika nishina incident kiba kura nai koile, ama khan enika gathering nokuribo tu. Itu bi ekta chance for all of us. Tu itu pura ama khan itu faction khan logo kobole thaka tu. Kunuba husa pura motherland karone kam kuribole thakise koile, village council pura, "Itu manu tu thik ase, recruit kuri dibi. Church pra certification dibi. Nohole manu eku kuribole nathaka pra eni uphale bi ghor bi nai, iphale bi nai, aro family bi tar eku nohoi, etu tar ke etu rakhibole bi alchi lage. Etu manu khan pra in the name of national Naga political struggle. Kot struggle kura ase? Ama khan dekhe nai? Struggle kura ase koile mane kot ki kura ase? Etu yate pra jai kena pet palibo. Are, Naga political revolutionary tu hoile volunteer ase tu volunteer. Tate jai kena apna pet palibole karne etu organization nohoi de. Etu karne ami sincerely appeal to all the Nagas and Diphupar village in particular. This is also very, very good opportunity for us to come together in this manner. Aro yate aji pra ama khan hodai inka unitedly under village council inka thaki jaise koile, etu Diphupar te to hoile inka kurile bi inka hobo, bhal nohobo. Kot bi palabole jaga nathakibo. Nahibo tu. Hoile bi ama khan united nathakise koile mane, anti social elements khan tu hoile ki koi ase, etu self style ase tu na. Ta tu etu Diphupar te tu hoile jai kene etu kurise koile bi kun ki kuribo? Etu kobo tu. Etu karne khali aji nohoi kena hodai ni unitedly under the administration of the village council, we have to cooperate, we have to extend our fullest support so that our village council and the village organizations can tackle the problem that each and every one of us face. Koi etu he apna khan logo koi ase, aha karne bishi thank you. It is not only Diphupar village that is suffering, but the entire Naga population is suffering because of these antisocial elements who are going around in the garb of freedom fighters. I saw a banner this morning questioning whether they are freedom fighters or extortionists. That speaks volumes about what the Naga public feels about our so-called freedom fighters. Now, I don't have to repeat, the earlier speakers have said whatever is there, and we all have felt the atrocities that the public continue to suffer. But here, and I'm sure Indian Intelligence Bureau fellows are here, I want, on behalf of the public, I want to pass on a message to the government of India. You must remember that the government of India has signed ceasefire agreements with these factions. It's not the Naga public. After ceasefire agreements were signed, there may have been a cessation of hostilities again, I mean, between the armed forces or the security forces and the underground cadres. India, government of India may be happy, but the way we public were suffering, this is something intolerable. And the other day, one faction said that there are automatic weapons accumulated by the general public, by the youth volunteers, by the students' union. What nonsense is it? We, the public, we don't need automatic weapons. This morning, is any one of us carrying any automatic weapons? No. We have come out openly to show our resentment against these activities. Enough is enough. And another thing that I'd like to pass on to the government of India is this. Ceasefire agreements have been signed and there are ceasefire ground rules. Why are they there? They are there to be implemented in letter and spirit. So, why don't the ceasefire monitoring cell or group ensure that these ground rules are followed too in letter and spirit? Once that ground rules are followed, we won't be facing all these problems. Ground rules clearly say that there shall not be any extortion, forcible collection of money, kidnapping, threatening. To etu khan enforce kuri dibi na, hoise to. Moi khan public khan inia gosa uthi bole kam nai to. Enforce the ground rules. Government of India bi etu sign kuri di kena khushi pa ase. To etu enforce kuri dibi bas. Nohoi kena khali paper te thaka to ki kam ase? Another thing, cadres khan ke designated camp khan te rakhi dibi na. That is also another point in the ceasefire ground rules. Itu implement kuribi na. Why are they allowed to be moving among the populated areas with arms and ammunition in uniform, threatening, kidnapping, summoning? Itu stop kuribi na. Aro dusra ekta ceasefire la office ase, office ase. Ki, why on earth do they require an office? Tai khan office te ki kure? Innocent public khan ke summon kuri kena, tate loi jai kena threaten kuribo, mara mari kuribo. Village council khan la authority bi undermine kuri kena. Council tu ki ase? Moi khan la office te ahibole dibi. Moi khan la office. The audacity of these people, intolerable. Intolerable. Enough is enough. Itia moi khan public khan, once we move out, we don't need automatic weapons to show our anger. Remember what happened in 2003 in Mokokchung. The general public, they rose and chased away one of the major faction of the NSCN. Remember that the public don't need any automatic weapons, I repeat. Moi khan la anger tu hua ase de, hoise de, gosa uthi ase de, itu Government of India ke bi janai dibi, underground faction sob ke janai dibi. Thank you. Kuknalim, God bless. Ama khan najani koa laga to ki ase? Naga manu bukdu ase neki? Nohoi de. Public khan uthise koile de nohobo de. Ama khan, itia group kun kun hole bi time ahi jaise de. Itia alphabet te kundi kuribole to 26 letters hi ase. Ama khan 6 August te rally thaka time te officially to 24 hoise. 18 din te na, 3 hafta te 26 hoise. Alphabet pra kundi kurle to A to Z to ita to nai. Ita to numbers te jabo lagibo. To Naga manu to 30 pongja bisi de, 40 pongja bisi de, 50 pongja bisi de, ho enough is enough kobo naki? Aji pra loi kena ama khan demand kuribole lage ke ceasefire to pangsta ase. Hole bi faction to kile 26 ase kona question kuribole laga time hoi jaise de. Faction laga root cause to ki ase koile to taxation. Illegal, unabated taxation ase de. Faction to kiman iman junum hoi ase. Pani aise laga kotha koa ase. Revolutionary government, previous speakers khan, Naga ho former president or village council chairman khan koa nisna. Revolutionary khan to, sabi bunduk to, power to barrel of the gun koa to, ita to nijor manu ke mari bole try kuri ase. Threaten kuri ase. Ama khan jani ase revolutionary laga ekta ase ke a revolutionary is like a fish in the water and the water is the people koi kena ama khan taikhan laga red book te lekha laga tu jani ase. Itia to ama khan manu to taikhan threaten kura shuru hoise. Taikhan nimite, taikhan public nimite fight kura to ulta public ke threaten kuri kena, taxation pura mura muri kuri kena, inflation, syndicate, taxation, or itia monopoly to sob taikhan market te dhuri kena, itia to mura bole try kuri ase. To kun nimite fight kuri ase? Diphupar is a nerve center for Dimapur area. Ekta side phale, left phale saise koile to ama khan main commercial town Dimapur. Ekta side phale koile to one of the fastest growing town in Nagaland, Chumukedima town ase. Itu majot te ama khan Diphupar to very important hoi jaise. Ekta phale bi, ekta phale bi, ama khan Diphupar Village Council pra itia nisna decision khitaise koa to iman bhal nohoi. Ama khan pra clap kuri kena village council ke dhanyabad dibo ahibi na, eneka action loa time te. Sabi, contractor ke threat, death threat. Scooty nimite death threat. Olop piche to dukan te death threat. Olop piche to apni laga ghor nimite apni laga mati nimite, olop piche toh maiki bacha nimite na, threat bi ahi jabo de. Etu time te kun khara hobo? Aji nisna para decision loi kena khara hua nai koile toh, kun para khara hobo kobi toh? Aji nisna Naga manu ki sob ki koi ase, 1800 bosti Nagaland te ase. Ama khan khara kuribo ahibi. Nijor area, nijor range te, nijor bosti te, nijor town te, sub town te, alag alag city bana laga jaga te Naga manu aji nisna etu rally tu loi kena khara hua nai koile tu ekta kan para huni kena ekta kan para jai jabo de. Etu para ama khan aji loi kena Kohima te thaka laga tu let the fire burn. Or ama khan etu nohua tak tu ama khan nohomabo kona ama khan ekta decision aji lobo. Ama khan laga demand ekta toh hobole lage. Kun faction hobi? Itya toh nai ko ase, disown kuri ase. Tai ki action lobo ko ase? Etu toh Isor jani ase. Etu pra NSA, itya shutter down, DCCI pra loi kena, CNCCI pra loi kena, ama khan shutter down 2 mahina agote hoise. Tate reply dia toh Home Commissioner pra, arms cutters khan public ke disturb kura khan toh NSA te book kuribo koise. National Security Act te book kuribo koise. To ahibi na aji laga toh NSA te book kuribo kona demand kuribo. NSA te book kurile toh for 2 years no bail. Otherwise, kali porsu toh lawyer toh ekta age ekta hoi oge kena tai khan ke bail out dibole bisaribo. Nagaland laga kanun or niyom tu etu hi ase. Police or lawyer khan mili kena criminals khan ke bi bishi ulai dia ase kona jua hafta e tai khan laga law president pra question hoi Kohima te. Etu pra NSA te book kura nai koile toh ama khan chupchap nohobo kona ama khan aji public resolution toh lobole lagibo. Yate resolution banai kena ase. Without this resolution, without submitting a memorandum to the government, this rally will be a meaningless. Itu nimite, itu puri kena honai dibo. And I will hand over to the chairman, Diphupar Village Council, so that he will hand over to the deputy commissioner. To the Deputy Commissioner, Chumukedima, Nagaland. Honorable Sir, the Diphupar Village Council strongly condemn the persistence of the criminal activities in the Diphupar, which has led to the significant harm to the individual families and business, creating an environment of fear and insecurity. The community has a shared responsibility to work together with the law enforcement, local authorities, and social service to address the root cause of the criminal and to ensure the safety and the well-being of all the citizens. Whereas Mr. Kahuvi Chishi was apprehended for threatening the president of the Diphupar Naga Youth Organization and the civilian with the firearms. He was also involved in several instances disturbing peaceful coexistence of the general public. The Diphupar Village Council therefore adopt the following resolution. Number one, resolve that the culprit should be strictly booked under the relevant section of the National Security Act 1980, that is NSA. Number two, resolve that we strongly oppose the gathering of granting of bail in order to maintain the integrity of the judicial process and protect public safety. Any group or individual involved in granting bail to the culprit, they will be held responsible for any untoward consequences. Number three, resolve that the undersigned strongly oppose the carrying of firearms in the public place within the Diphupar village jurisdiction. Number four, resolve that we reaffirm our stand for adopt of one government, one tax policy that would consult tax collection and administration under the single government authority, thereby simplifying the tax system and enhancing the economic efficiency. Number five, resolve to strictly enforce the ceasefire ground rules in letter and spirit. Resolve that Mr. Kahuvi Chishi will be immediately expelled from the Diphupar village. Signatories: Chairman, Diphupar Village Council, HGB, Diphupar Village Council, Chairperson, Diphupar Naga Women Organization, President, Diphupar Naga Youth Organization, President, Diphupar Naga Students Union. These are the signatories.